Risibí e kordial saludo di bo amigu Boyce Edmond Isidora riba e djasabra diesnuebe di aprel aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta sigui reina ku bo sta na unda ku bo sta ta rumannan. Nos ta bai studia, nos ta bai studia awor ku mi a kaba mi hasi mi orashon, mi ta renoba ku abo tambe ta hasi di bo ya ku nos por tin un bon komprendementu kiko Dios ta bai papia ku nos riba djasabra diesnuebe di aprel. E titulo ta E nashonnan, esei ta parti unu. Nos tin ku lesa pa e studio di siman aki Genesis dies un te ku diesdos, tambe diesdos un te ku nuebe di Genesis i Promé Samuel ocho kuater te ku diesocho i Mateo binti bintisinku te ku binti ocho i Revelashon diesocho un te ku kuater. Esei ta e tekstonan ku nos tin ku bai studia awe ya ku nos ta haña un bon direkshon na unda e lès ta hiba nos E siman aki, manera ta kustumber e promé lès di siman nos ta haña un tèks pa nos bai memorisá. E buki lès ta yama e teksto di memoria. E biaha aki el a wòrdu saká fi Daniel shete dieskuater. E ta bisa, I el a haña outoridat, honor i poder real, hende di tur pais, di tur nashon i di tur idioma tabata sirbié. Su poder ta dura pa semper E no tin fin. Su reino ta un ku nunka lo no ta destruí. Esei ta e teksto e lia korá dje siman aki, Daniel shete dieskuater. E buki di Revelashon ta mustra nos Dios su solushon pa nos mundu kaí. Den e último kapítulonan ta restorá akseso na e palu di bida. Ta kanselá e maldishon i ta permití nos ta den e presensia di Dios bèk. Revelashon di algun manera ta e buki di Genesis den reverse, ku ta e motibu ku Genesis ta keda un klave importante pa komprondé kon e problema di e mundu ta desaroyá na promé lugá. Un di e temanan klave den tantu Daniel komo den Revelashon ta gobernashon mundial, un seri di intento humano pa kontrolá un planeta ku legítimamente ta pertenesé na Dios i ku un na bes ku e episodio horibel di piká i rebeldia terminá pa semper finalmente lo goberná den hustisia. Ta un proseso masha largu ku ta kondusí na e momentu aki, ku ta kubri míles di aña di eksperimento humano den material di outogobernashon. Nunka nan no a funshoná, asta esnan ku ta ekspresá e idealnan di mas elevá semper a kai chikí, hopi biaha teriblemente chikí, di e idealnan ei. Hopi di e historianan tristu di humanidat atraves di milenio no ta nada mas ku relatonan di e tragedia ku e sistema frakasá aki a trese riba nos. I e ta sigui bira mas pió te ora ku finalmente establesé Dios su Reino eterno. Si Daniel shete 27 nos ta resefei di Beibel Santu ta bisa e ora ei e soberania, e dominio i e grandesa di tur e reinan bou di henter shielu lo wòrdu duná na e pueblo di e santunan di e Haltísimo. Su reino lo ta un reino eterno i tur e dominionan lo sirbié i obedesé. Amèn, amèn, rumannan. Esei ta e lès di djasaba diesnuebe di aprel e nashonnan, parti uno. Nos a haña e base pa nos por studia e siman aki. Danki ku bo tune ku nos por a studia e lès aki tambe huntu. Mi a kaba ku mi parti i mi ta ròg ku abo tambe ta sigui bo awor sali afó i kompartié ku tur esnan ku ta den nesesidat. Pero si tin algu ta stroba bo ku bo no por sali afó semper mi a pidi bo pa bo share. I mañana mañana, kei mañana? Nos ta sigui, nos ta sigui ku e mesun sheitu di tur dia. I no a keda mi nada mas, nada menos awor si di despedí for di bosnan i te mañan ku Dios su poder.